Чӑваш Енре кӑҫал тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн 273 нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнетме палӑртнӑ. Паянхи куна 250-шӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗлтерӗшлӗ программа мӗнле пурнӑҫланнине правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Унччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти темиҫе ҫурта ҫитсе курчӗ. Шупашкарта кӑҫал 110 ҫурта 887 миллион тенкӗлӗх тӗпрен юсамалла. Паянхи куна вуннӑшӗнче ӗҫсем вӗҫленнӗ. Тепӗр 81-ӗшӗнче халӗ строительсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ыттисем вара хӑйсен черетне кӗтеҫҫӗ. Маттесалка урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурта 30 ҫул каялла лартнӑ. Хула пуҫлӑхӗсем ӑна халех тӗкӗнме шутламан пулнӑ. Анчах та кунта пурӑнакансем пурте тӗп юсавшӑн вӑхӑтлӑ тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӳлти хутра пурӑнакансен ыйтнине шута илсе ҫурт тӑррине кӑҫалах улӑштарнӑ. Харӑсах кунта электричество тытӑмне те ҫӗнетнӗ. Пӗтӗмпе 3 миллион ытла тенкӗлӗх юсанӑ. Хусанкай урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурта ҫӗнетме вара икӗ хут ытларах укҫа кайнӑ. Кунта шыв тытӑмӗпе канализаци пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Эпир 43 ҫул пурӑнатпӑр, 74 года. Пӗрре те пулман капитальный ремонт. Так что спасибо. Анчах та хӑш-пӗр ҫынсен ӑнланманлӑхне пула ӗҫсем вӑхӑтра пулса пымаҫҫӗ. Нумайӑшӗ ӗҫлекенсене хваттерне кӗртесшӗн мар. Ҫапах та тӗп юсавшӑн тӳлекенсен йышӗ ӳссех пырать. Хальхи вӑхӑтра халӑхсем тӳлесе тӳлес мар-ши тесе ыйту памаҫҫӗ. Ытларах мӗнле тӳлесе татас-ши тесе ыйтусем параҫҫӗ пире. Хальхи вӑхӑтра халӑх ӑнланать тӳлемеллине. Килӗшӳсем тӑватпӑр. Ҫав килӗшӳсем урлӑ тӳлесе татаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хулари виҫӗ ҫуртри юсав ӗҫӗпе паллашрӗ. Ҫурт тӑрринче те, путвалта та пулчӗ. Пурӑнакансен шухӑшне итлерӗ. Савӑнса пурӑнмалла-ха. Ҫӗр ҫултан иртес пек пурӑнать. Республикӑра нумай хваттерлӗ пӳртсене ҫӗнетес ӗҫ мӗнле пулса пыни пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Программа вӑя кӗнӗренпе юсав фондне пӗр миллиард та 937 миллион тенкӗ кӗнӗ. 2 миллион та 353 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗре юсанӑ. Урӑхла каласан, кашни пиллӗкмӗш ҫурт ҫӗнелнӗ. Пӗтӗмпе ырӑ улшӑнусене 114 пин ҫын туйса илнӗ. Ку вӑл нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен 15 проценчӗ. Юсама палӑртнӑ ҫуртсенче ӗҫсем пуҫланнӑ. Пуҫланман пӗр-ик, пӗр ҫирӗм ҫуртра анчах пуҫланман хальхи вӑхӑтра ӗҫсем. Вӗсенче Организацисем хатӗрленӳ ӗҫсем ирттереҫҫӗ, материалсем илеҫҫӗ е ҫитес кунсенче ӗҫсене пуҫламалла. План тӑрӑх ҫӗн ҫул валли ӗҫсене пурне те туса пӗтермелле. Конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн перекетленӗ укҫа вара тепӗр 18 ҫурта юсама кайӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта кӑна ҫитес пилӗк уйӑхра 81 лифт улӑштармалла. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр район-хулара тӗп юсавшӑн халӑхӑн 50 проценчӗ кӑна тӳлекенсем те пур. Ку кӑтарту уйрӑмах Ҫӗмӗрлере пӗчӗк. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Вавилкин, Никита Углев, Виктор Степанов.